Yo, what's up? It's Mr. Box. It's Tuesday. Martes na liwat. Martes na liwat kita. Continuation, ikaduha pa la nga adlaw it aton, you know, daily grind. It at lima ka adlaw nga pag-grind it bug-os nga semana. Siya na it mga pinaka-rough nga adlaw. Well, kakulop an pinaka-rough, Monday, kapakalas, persado. So, yana, Tuesday, oras liwat yana para lo-fi. Lo-fi pa nga slow, pero life gihap. Slow. Oras kasi yana para, you know, kon ha metaphor la, kon nagbabaktas ka tim kinabuhi, umistap anay ngan magpanlingi-lingi, magpanhunahuna anay ba kon nano ba tat dalagan yana tat mga kinabuhi. Makuri man liwat, sige la permi tat dalagan, tapos buta kita. Di kita maaram kon tikain kita. Di kita naghunahuna kon ano pa ba, tama pa ba ini it gindidinalaganan. Maupay liwat kon na-stop ba liwat kita. Hinga, ginhawa, maghunahuna anay kadali, lingkod kadali. So, amo tat vibe yana nga adlaw, nga hunahunaon, okay? Continue la tat grind, kay laba pa it semana, pero yana nga adlaw sisimplihan ta la. Kay rough naman nga daan it Monday, dapat life liwat pag Tuesday. Oras para kumalma anay, tapos mag-abang-abang habang nagbabaktas. Kaya, hunahuna tat adlaw-adlaw nga kinabuhi, amo gud la iton rethink, mag-project, amo gud. So, lo-fi it pinakatama nga vibe para yana nga adlaw. Real. Anyway, titikangan ta it aton music yana hin aton bag-o nga artist na naman. This is another submission music. Tikang an at bag-o nga artist kan Liliam, William, tiya. From Palo. So, pamati ta it iya kanta, Unreal by Liliam. Let's go. Yeah. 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 It akon ladik magbubuhat ak pag-ungod, asya ginatubang ko la kon ano tuod, biis pa't mapabukog nga nganda pa ha unod, basta uunahon ko la it yana kaysa it kasunod. Diin ba ini nga pagtinara nga akon kasina, masumuna gadudog an pagkinita, ginbibinantayon la agi it kaiha, parehos na ha iya, kutob inin diin ba ini nga pagtinara nga akon kasina, masumuna gadudog an pagkinita, ginbibinantayon la agi it kaiha, parehos na kanina. Ay pagpirita it pinakikiangay, kay it klase nga medisina it harumamay, matamis nga sayop labi na kon kalamay. Waray kuno ako lagi literal nga waray-waray, kuno't era pagkita ha ak nabubungaw, ginhimo ko't nga herb it musika, asya nga nalutaw, maiyanak nga nahinog, malabo na gud mahilaw, bis pa pagdukoton magkaiba ha ako ngan ikaw. It akon ladik magbubuhat ak pag-ungod, asya ginatubang ko la kon ano tuod, biis pa't mapabukog nga nganda pa ha unod, basta uunahon ko la it yana kaysa it kasunod. Diin ba ini nga pagtinara nga akon kasina, masumuna gadudog an pagkinita, ginbibinantayon la agi it kaiha, parehos na ha iya, kutob inin diin ba ini nga pagtinara nga akon kasina, masumuna gadudog an pagkinita, ginbibinantayon la agi it kaiha, parehos na kanina. Just about the same time the sun came up. Yeah, take a drink, I should never wake up. I have to get something else and save up. She fucking classy, was heavily made up. Mapilit nga butol, asya nga ginuuhaw. Hunahuna na slow mo, pati na't paghuraw. Kon tikain ba ini it ak mga hiyap, di na gud mag-iiban dalan amo lagi ap. It akon ladik magbubuhat ak pag-ungod, asya ginatubang ko la kon ano tuod, biis pa't mapabukog nga nganda pa ha unod, basta uunahon ko la it yana kaysa it kasunod. Diin ba ini nga pagtinara nga akon kasina, masumuna gadudog an pagkinita, ginbibinantayon la agi it kaiha, parehos na ha iya, kutob inin diin ba ini nga pagtinara nga akon kasina, masumuna gadudog an pagkinita, ginbibinantayon la agi it kaiha, parehos na kanina. Yun, slow la. Pero makakapanhunahuna ka talaga. Time to re-evaluate ourselves for self-growth ba? Para panhunahunaan ta anay na ba kun hain na ba kita dapit at kinabuhi. Perfect iton. Asya an perfect nga dapat buhaton bago kita mag-dive hit at kasunod nga plano hit at kinabuhi kun makain man kita. Asya it pinakamaupay. Diri pwede nga sulong ka la nga sulong nga sulong. Karag it energy, dapat smart gihap kita kun ano it at mga plano. Diri nasusod, nasiring la. Asya it gamit it music. It music kasi ginbabagay iton tat soul. It music, simple la hiya pero cure ito niya. Damo it nabubuhat it niya. Anyway, yana, it at masunod nga music. Again, we got a lot of musics coming from G-Town this week. So, adi G-Town na naman, usa na naman it mga old gods didto. Usa gihap ini it mga founding members it trap community didto, hi Jamal. Formerly known as Lords, usa gihap ini it mga power player didto pag-abot it trap scene. As a matter of fact, nandayon na gihap ini han iba nga lugar. Pinaagi han usa nga league, usa mga pinaka-pioneer nga league dinhi ha bug-os nga Region 8, Pocket Rocket. Pinakauna nga Waray Battle League dinhi. Pinaka-successful han ngatanan, pinakadumako gud talaga nga nag-iha. Of course, managed by the Pocket Rocket crew. Shoutouts ngay-an ha iyo dida. Hira Pakaw ito, hira Frank, hira Chukix, Gardo, Jeric, Banal, basta damo la hira dida. Also known as Greenpeace. Balik la kita ta, amo la gihap hira nga basta nga circle. Anyway, balik nga kita ngadto it music, pamati ta. Pamati ta it mga storya didi. So, adi, next music, Biling by Jamal. Let's go. Imahe naglubog ha kada pagpirok. Tim kita pangit ako kuwaon diri tim kirok. Ha sakto nga edad halos waray nakagbuot. Balon ko tikang kaner matlakay pirmi paghirot. Paghirot, lighter, latak, suga, serum. Kalugaringon ginpuga para may mainom. Samad nga nagilom tungod hiton gahom. Dida nahibaro magpasalamat ha tanom, ey. Luha ha mata ko ha ginpahid. Mga mabug-at nga daradon ko waray iglapid. Ha akon biyahe nga paigbaw pero di pa langit. Suol it kataas ha dampog ako makasapit. Halis butit kinabuhi waray kawadihin pagtuo. Epekto na ada init katigat akon ulo. Pero panahon testigo nga waray ak magpapriso. Nasayop ko kakulop di man krimen magbag-o. Maaram ako kun ano it im biling. Maaram ako, maaram ako. Bisan diri mo na daki siring. Maaram ako kun ano it im biling. Maaram ako, maaram ako. Hain gatit bituon, sige it im hiling. Ginagsub ko an dati nga danay. Diri oras kay panahon na an akon ginpatay. Diri la libangan nga sugad it imo kahuna. Waray ak may ginaro nga mangkwestiyon kaano tak nakuha. Sige na, waray mak magbasol, bisan na maguti. Hambangin ka na la kalasan it ak mga CD, kabalyo nga salapi. Waray dalan nga tadong, kulatok ito maragi. Buot ko ipasabot, ay pag di nagmito padi. Kalmahi, dagkuti. Dapat haluwagon mo ba't pag-intindi. Dapat maaram ka't kalipayon nga diri iton pirmi. Dinhi aton nga kamatayon la't permanente, pero diri it rason nga tim kalag magmaluyahon. Mas damo pa't butang nga mas kinahanglan unahon. Ay kawadihin paglaom nga dapat mo la upayon. Pagtarahi tim inop nga largo mo kitaon. Maaram ako kun ano it im biling. Maaram ako, maaram ako. Bisan diri mo na daki siring. Maaram ako kun ano it im biling. Maaram ako, maaram ako. Hain gatit bituon, sige it im hiling. Maaram ako kun ano it im biling. Yun. See? Okay, that's it for today. Salamat nga ha at mga nakasubaybay. Simplehan la yana nga adlaw, pero okay gihap. Again, good news na naman. Ngan pasalamat tayo ngatanan. Kan ha tikadamo la gihap kita dinhi, nagtitikadugang la it mga artist, na-submit dinhi. Damo gihap it nafe-feature. Ngan damo gihap it nabati ha iba nga lugar. Nakakatuwa. Kay, di ba, kabati na hira usa nga kanta, tas surprise liwat nga may-ada na naman bag-o. So, mga music links, bubutang la namon didto ha igbaw. Just check it. Damo pa, damo na kita. And natikaupay ini. And as usual, the usual, maaram na kamo, shoutouts. Ngan shoutouts, titikangan ta dayon ha Tambayan ni Cheers, ha Snacky, kan Elvinster nga para like ha aton. Salamat ha imo, bro. Usa ini it mga, you know, mga Chicano, mga artist, ngan usa gihap ini it grupo nga GAS, G-Town Aerosol Squad, usa it mga graffiti writers. Technically, muralist ini, diri graffiti writer, pero usa ini han mga pinaka-unique nga mga styles. As a matter of fact, ganado gihap ini it iya style. Nakakatatangkilik na gihap it madamo nga tawo. Mga artist sa Tac City, ngan everyone. Damo actually. Ha G-Town, ngan an mga new artist nga nafe-feature ta. Shout out sa iyo ngatanan. Shout out sa Zack Surf House, sa Wada, Mama Uklaan, The Mob, Kinagits Channel, mga taga Isla, mga taga towns in between G-Town and Tac City. Mercedes, Salcedo, Quinapondan, Giporlos, Balangiga, Lawaan, Marabut, Basay, Santa Rita. Special shout out sa Catba, Catarman. Salamat ha mga taga Southern Leyte, Leyte Province, Tabiliran, Eastern Samar, Western Samar, Northern Samar, ha Samar nga sentro. Shout out sa iyo ngatanan. Ha mga OFWs abroad, shout out sa iyo ngatanan. Shout out sa tanan nga namamati ha dinhi. Shout out ngatanan, basta maaram na kamo iton. Ay, tara pagpinakuriha. Shout out sa iyo. Ngan, buwas na la ngahaw kita. Buwas la ngahaw kita. Let's just make it simple for today. So, buwas ngahaw, asya la gihap. Diri la ngahaw ha Experiment Productions.